Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма боху: «Я ялсаманин бошмашех цхьа бош ю шуна и каш». Хьанна ю иза? Дуьнен чохь АллахӀ Дела реза вахарш къахьегчунна ю-кх. Дуьнен чохь сужуде эгначунна ю-кх. Дуьнен чохь вилхинчунна ю-кх, хӀай бусалба вежарий. Дуьнен чохь кхийринчунна ю-кх. Дера яц-кх, шел доккха хӀума ду моьтту, шел доккха хӀума ма дац хӀокху дуьнен чохь, шел онда хӀума ма дац, шел кура хӀума ма дац бохуш лелачунна-м дац. И цуьнан йоккха дакъазалла ю-кх, доккха Ӏазап ду-кх цу чохь. Цундела кечам бан беза вай. Я ялсаманин бошмашех цхьа беш ю хьуна кхочуниг, я жоьжахатин цӀерах шен чохь цӀе йолуш хила долуш цхьа ор ду-кх вайн кхочун дерг. Кхин кхочур йолуш хӀума яц, хьан бохк дӀабер бу хьуна, хьан ахча дӀадер ду хьуна, и хьуна царна дӀа ца далахь, хьан тӀаьхьа бисинчара къийса а къуьйсуш лаьттар ду иза. Хьоьца цхьа а хӀума хир дац, хьо веллачул тӀаьхьа уггаре хьалха, уггаре хьалха хьан йовшашка хьан цӀе ю-кх. Хьан да дакъа олу чу вуьллучу хенахь, хьанех хьан валаве ца олу, цӀе яйна хьан, хьо вала ма веллина, хьан мел юккъе